El típico madafaca que le gusta opinar de todo te va a decir que una motocicleta solo sirve para repartir tortillas. Otros te dirán que la única función de los tubos de escape es dirigir los gases quemados hacia el exterior del motor y técnicamente eso es cierto, pero también habemos quienes lo vemos de una forma más pasional. Por eso en este video te traigo las 6 motos que a mi parecer tienen el mejor sonido, ya que a todos nos gusta revolucionar la motocicleta para escuchar ese motor. Vaya que empezamos con motocicletas bastante fifís, diría nuestro señor presidente, y en este caso el fabricante japonés Honda nos trae esta Honda CBR 1000 RRSP, una motocicleta de 4 cilindros en línea que evoca 215 caballos de fuerza. Esta motocicleta incluye un nuevo sistema de escape desarrollado por Akrapovic y qué más les puedo decir, es una motocicleta top of the line, solo que escucharla. La Triumph. Triumph es una empresa de Reino Unido fundada en 1983 y a finales del 2007 nos iba a quedar atrás en la competencia por las motocicletas de middleweight, peso medio o mediano cilindraje como los conocemos aquí en México, y lanza esta naked tricilíndrica que tiene un sonido muy especial debido a esa configuración de motor. A mi parecer de las mejores, es mi favorita y me encanta el sonido que tiene, se los dejo y escuchen ese tricilíndrico. Estuvo en prisión 2 veces. Y es que no existe mejor marketing a que tu moto la maneje Bruce Wayne. MV Agusta, el fabricante italiano, se define como una marca de motocicletas hechas a mano montadas por expertos y apasionados. Tienen el eslogan de que no solo construimos motocicletas, construimos emociones, igual que Itálica, que es el motor de tu vida. Pero esta marca sí es italiana y crea la F4, una motocicleta de 4 cilindros en línea con 998 centímetros cúbicos, que a día de hoy cumple 25 años. Es una motocicleta que todavía sigue siendo muy buscada. La siguiente es una pregunta capciosa, como las que te hacía tu maestra castrosa de la primaria. Si adivinas qué moto es, ponme en los comentarios, y si te sorprendió qué moto es, pónmelo ahí abajo también. ¿Adivinaste? Pues es una Benelli TNT 300, vamos con las motos que ya son un poco más humildes y más alcanzables. La TNT 300. Esta es una motocicleta de 2 cilindros en línea, 4 tiempos enfriada por líquido, con doble árbol de levas y 4 válvulas por cilindro, que evocan 38 caballos de fuerza y 27 Nm de torque. Benelli en realidad es una marca italiana, pero desde 2005 forma parte de Qianyang, un grupo de China que fabrica las motocicletas. Esto cada vez es más normal en el motociclismo. Entonces ya no sabemos si es china o italiana o china-italiana, pero pues bueno, es una marca con mucha historia, creada por los hermanos Giuseppe, Giovanni, Filippo, Francesco, Domenico, Antonio Benelli. Estos hermanitos crean esta motocicleta con este sonido y pues escúchenlo y disfrútenlo.
Desmosedici es el nombre que se le dio a la serie de motos prototipo V4 de 4 tiempos de Ducati y fueron desarrolladas exclusivamente para competir en el MotoGP, después de que en un principio en los años 70 Ducati abandonara la escena de las carreras del GP debido a que eran exclusivamente para motores de 2 tiempos. En 2002 el reglamento cambió, dando paso a las máquinas de 4 tiempos. En 2001 el ingeniero y diseñador británico Alan Jenkins creó el diseño de la Desmosedici y fue en 2002 en el GP de Mugello que se presentaría la moto, anunciando su uso en las siguientes temporadas del Campeonato del Mundo de MotoGP. Fue en 2007 que el piloto australiano Casey Stoner sobre una Ducati Desmosedici dio a Ducati el primer título de campeón del mundo de MotoGP, y en 2004 anunciarían que producirían una réplica de la Desmosedici en cantidades extremadamente limitadas. Hecha por encargo y disponible en 2006, fue bautizada como Ducati Desmosedici RR. Se afirmaba que era la primera réplica real de una MotoGP de carreras y se dio prioridad para comprarla a las personas que eran propietarias de la Ducati 99R. Era un motor V4 de 4 tiempos con 989 centímetros cúbicos, de las cuales solo se fabricaron 1500 en el mundo por un precio de 66.000 euros, siendo así en Estados Unidos el primero en comprarla el actor Tom Cruise. Por último, pero no menos importante, llega con su motor crossplane la R1M. Es de las superbikes más exclusivas, fabricada por Yamaha y desarrollada con tecnología de la M1. Esta motocicleta tiene un motor CP4 de 4 cilindros con 998 centímetros cúbicos y un cigüeñal crossplane. Evoca 200 caballos de fuerza y 113.3 Nm. Pero qué sabroso. Esto fue todo, chavos, por el video de hoy. Déjenme en los comentarios qué motocicletas me faltaron para agregarlas después y gracias por ver.